Bueno, buenas noches, profe. Aquí le voy a explicar el funcionamiento de lo que hicimos en Pro Tools. Entonces acá tenemos el Arduino, el código de Arduino. Lo que me hace es que me controla este relé, el cual por medio de una intermitencia, lo que va a hacer es que me va a regular las electroválvulas. Y acá tenemos la comunicación por medio del puerto y lo voy a correr. Entonces acá observamos que nos muestra el Virtual Terminal y ahí nos va a aparecer que las válvulas están funcionando a medida de que el relé pues, se va cambiando de posición. Se desactiva y me aparece voy a enviar diferentes videos porque el programa que estoy utilizando no me deja compartir pues varias pantallas. Bueno, profe.